kero lu mak mei. Hello everyone. Welcome back to a new video. Mai a, motor vlog. Nume zene. Ui le me, tara bang ne, suna te pe zela da. Ndunglo. Ndunglo pe zi seu seu ngoi mak rei. Kau la kau mei, kau la kau mei de chi mak. Cheu ziegene, te pe zela mui. Aye, suna, anui Haflong hangchang ziu da. Haflong nai Mahur ka ke, S turning ge la da. Suna anui, pau S turning gu drone shot lu a bang zene, suna anui soi la mui. Drone shot aige prepare tew la da. Na ze, pi bam lau, anui kau chang gu mi Ndunglo ndai gum kau mei, be, ai, anui tei liau lei, da ze pi bam lau. Suna, anui tera bam ze, tang na Ndunglo, Ndunglo kelo tat kapat kai de zene be bam. Chui be bam, Dzukou Valley gum be bam, anui chuna wangchang de lei. Apu pe bam, pali na ge, puiki pali tew rei le nui zangme. Puiki pau gari tei lu wang de ni. Puiki pali tew rei lei. Kechup tu kai ta lei ni. Ki ramme ka. Rok ze ramme. Amazing experience lei bam na. Matau du. Takai mak lei, off-roading takai mak lei. Na nui. Haflong gene sa de ki kum sa de. Tak cricket gum ge anui tat chu gu da. Chuna ka ntak kena chang da. Ntak ka kena de wai ne ke ta ke be, chiu. Kena pere da. Ntak ka kechum ria, anui long ne travel tew da. Ma te ma le ya. Si be ye ba, si be ye. Le. Ai nai. Nge anui ruage wang lam lam mui. Anui du ngoi lu de, pesi kesang che. Anui ruage ntau de, lam lam mui. Pa ne rang de. Ui, la lang tu zen, chui lo he. Chui lo tum. Ai, ui, ke pe ze. Rampei, rampei lo. Na pau pe lo ze se. Kelim lo tuang. Ai, kelim lo tuang da. Ma le me la da. Chau kre do. Kre yi do, start lo, ta kai do. Nang ni le choi do. Chau, choi do. Ta ku do. Pung lu, ta ku do, chai ki me. Choi mi chu sia. Choi lei ma. Choi nang le choi do. Nang di chu se. Temi bui le ma. Nang tew kau ne lu o. Ngoi be nang tew cha pin cha. Ngoi be. Cha nang gu tew pi cha, nang gu tew pi cha. Cha nang tew pi cha. Nang tew ngoi be nang di chu se. Arei le ma. Lei be. Gari le. Nang di to se. Ha? Chimak ma nang di. Hai, mimi bang ko so ne ni. Hello te da. Hi te da. Cho. Wa, ko tum. Ro dai gu ma. Tuk lo ge, gu ngan lo. Isang da, pahali ne, lam ta di la da. Pui ki sia bang ngai kam ngoi. Pui ki sia, sta da. Kane wang da, ne karu perun da. Ai da. Nangnui le wang ai gai. Pui kia highway gum la da. Pabam wang chai dai du, pabam du ibe sa ra. Ngkai du, sa ra ge. lam ni. Zimram lei gum gu sui. Zimram lei cham mak sui. Tau di ko. Zim ko te mak. Zim ko te ba tau di ko. Tau di ko. Zimram du tau di de. Bam sia lu, siap ne i dai lu. Pa di i dai lu. Anui Zimram ge, aigumbe, palibe, adventure hangge, zene, miramme, city kedi kedibe gene, penui natural gu tingkai, tewai nei ze, zene, palibe penui enjoy tew nei ze, bamme de, wang ze visit tew bang ze, apau bam ze, i sangbe bam de lei. Kagene anui dage kau ne sia lau zene mpuiki anui connect tew mak ga zene anui dage daigum ze agumbe promote tew ramme ibe anui a chî mak de lei. Dazene mai gene aipau video ngau me leine, pau video ze share tew lau. Zene share tew rui ne mak ge visit tew ze social media ge viral tew lau. Peize hela lame ne, peize chî set ke lau, country helame ne pei chî set ke lau, program ze, program lu ze, peluibe bam ze, peize chî set kai ze, nteimena ne wang ze pau, kedei perei hera pachiam ibe, pau ze enjoy tew ra bang ge, peize viral tew lau be, haimena dage, kemai de lei, zene pau bam ze, nangnui tat zai ne du regret tew mak lei, mpuiki siabe zai ne du, nungka anui kangpeu ne rang da, mpuiki siabe du anui pau bam wangchang da ngai kam de lei, zene pau bam ze, wang ya mi lung ze ringchim ta da, chadai ra hangge saulak sang de lei.